Enka y'omugusi asante sana nche Michira nkurukwa Josiah Michira niyo Nyabera na kokire mono sana goikaga ya Kisi FM enka ya omugusi. Yes. Bien mono karibu Michira. Watu kana mna tuko na koro maiga ando tuko kwa na igoro ya drug abuse ani botumekio obobe bwa amariogo. Na sina kebekire borongego. Na berego. Yes. Michira litanga ni kigima kwa rule ase shirika kigose. Nche ngo kolega cia serikali. Yongo kolega cia DCI. Naende nkobande supported na nakada. Okay. Ase oko itase okora ke sensitization gote gukwanira abantu atari ya madawa ya kulevya. Yongo kononde sana na nakada ni mbwate ngonkonya bali materials unabona roche bitabu ebirega na ubakonga na supply with school and also singogenda na supply bitabu ebi. Okay, mbiamono Michira. Litanga ni kigima wega na mona detora tebio motegereri na murigereri ukurigereri tialia. Ra motebia igoro ya obutumeki obubebwa mariogo. Litanga ni kigima marioga ya nararia. Motegereri. Tigango toteme kumanyanga ki madawa ya kulevya ni madawa gani? Ngotebi gutole buya sana madawa ya kulevya ni hatari. Bona hii madawa ya narari. Ase bitabu itogotebi guga. Riogo rindi rionsi gose yondo kende gionsi okori giaso aso mubere. Ekero giaso ira aso mubere nabora ali bune ndagera. Nabora smoke. Asingina nabora ora anyune chai. Mbale bako yaka, mbale bako beta kisindani, mbale bako tiokerera, ekero egende giasoiro mubere ime. Abu usepa dae kidogo. Omubere ostuka. Omubere wewe ostuka marambi aina mbili. Aidha temperature yagenda igoro, ose temperature yagenda nsitawata stimulation or depression. Mobero ba depressed usaba stimulate. Igo toriko abunolenge. Iwo wechenji abu. Lazima aba mariogo yo gotindia gose nonyene chintetere chenye gitari on setari drugs. Aba tagereri ntobate amarioga ndagotindi lakini nanjire ne sheria. Unaona baranyoro muntu naro utaranywe chae mambia. Takwenda no emugondo. Ngotindie. Takuigubuya. Chae ngotindie. Echae ngotindiere. Echa ni riogo ekawa ni riogo aina na marioga ali ancheire lakini tunago tebiwe ngano noega ancheire na bebe ento check ikiwango ukoraki ugotumia kera bunone kawa ni stimulant okora abantu abange kerora igure obukendu batanki njamushere kawa egere koreki erete liberera ase asomubere igo kuma twatebanga gento kendi gionse yakoreta liberera gosige kobe kyo mubero ogendanze erine riogo iyonga eriogo ndi erianchire bunabono nagotebiri ekawa lakini aserero itotete koranga ki marioga kiali ara atari mono na serikali etangereti sheria etangereti akoire engakienke sana kusaria afya y'omuntu. Kubotekana nobo tukibwa okwabere ko okora totarachi gochasa amarioga yaiga. Andake ninkige kogera abantu abange be involve gosebe bwatani na marioga yaiga mono ayayo gotinde naende amanyire ngana bwate side effects. Abategereri abanjo ba Kisi FM kiro omuntu ekero gotema komotegerera igaho kwa sababu ao ngikiagereta agachaka gutumia marioga aya bono mbale bagotebanga igo erioge linacha getugutumia
ekerona abute tuegasi ngatware stress yenene ngaratiganyu eri marioga naenda nanywa marua use stress ne koreki usenere agitari ko echakera mambia sai tigerete igoro bono teri abategereri marioga madawa ya kulevya genjoteyo ara okonye stress igakomenta stress nande mbaro konyora abana bunabona abana abaito bagukina bari curious bataite komanyanga ki egente kinga kikere lakini wono makonyora abange babo igo bago bakonyo bagutumya marioga aya asenginje bataramanya obube bwaye atali yaye nandi kwa makonyora nga yairengaki pune yairengaki ekiraboje komanyanga amarioga aya ni atari igo ngabaikire addiction stage bachakire kwa dependent wamekoma na wamegraduate bakorelio weliga baendeli barueli baendeli buno kunya ku graduate buna umubiro kunya konara madawa ya kulevya ine mario okiaya andakali akorekana arentire mechando sabantu abategereri nataka nkwanire buna bono iga eliogo likorukwa enyasore na inde bono buna tokogamba iga abategereri eliogo liachire bono lile atari kabisa atari ligo chikutorana na abana atari nane nasabe ngatiga eliogo elinkuwa nekero muntu tegererete anyigubuya kabisa eliogo lili korukunga kuber aswe bwango kuberi no buchavu kuberi ni sumu kuber ne tumbato ye kuberi lita kuberi ni ya baindi iyo likorwa aliboindi ahaliboindi ase tumbato ye korukoru kuber tianje iri nainde alibaindi mbabwate emegondo bakorema etumbato ekere tumbato ya chire factory ya beire processed ebintu byonse bya rusiwo chisigara cyarosiwo obwo cyabo boli bogotikara boko abuzunza wenda bwatugutwa bona abantu mbakaro bamaitenga ntu Africans no motebiga no motei ini kifo awezi kubali pengine mpaka aonje iyo no motegereri elio liko kukubere nko ando mwenzangu nimbwate kuberi iga abasomere ngaki kuber health warning oiraze kuber nirerie utabasomerango okay gotebanga tumbaku usababisha saratani ya mabavu na magonjwa ya moyo na pia kifo nande yateba igesongo ngakiyoteba igesongo maiga health warning tobacco cause lung cancer heart diseases and death. Very good. Neye ngakiyagoteba ne inkuber ego chire chitofauti ya company awo company atoroche yeri kire kuber. Okay, maigaga goseneke indi tenkomanya ko lakini motu abo it is more dangerous than you think. Abatagera limuwete yani ne kebe mono ko bwabuno kagerete somango naendeye ase abatagera baigwe aya namachikoire ali kirase kuber. Tobacco causes painful death. Ira niriango naende tobacco causes painful death. Yani okongusa wetumbato nigo koleta makweri amaroro abategereri onye gutagite okwogo kukwobororo bagotenga the most painful death on earth yani ogukukori kwobororo na gukora ase kuber kiagera ne sumu sombange yo moelio kwanza nyone bichayoka ni ya kuogovya mbona abuno orikere nga abija ngakiorike oyo no mubere bw'omuntu osalikirega mwagoriga nga tobacco causes cancer alafu nsega iga quit today alafu bakarwena mbubwenete kwa kagaiga ngagire na soko konyi bukonyara ko abategereri ntaete murigereri ga buya kabisa gaiga bono na bali batorigereti live bali batorigereti live kubel causes cancer chikanza chionsi pi echi onye gutagete kutwara cancer temango koraria kuber mondo dai oranje kutwara cancer eye ne sumu
abantu bali babegete esumu yema igo bagotebeti ngaki tobacco causes cancer, heart diseases and death. Bagotebeti buya bakurikiriri amarika manene nande bakamanya gogochorera buya neck cancer, throat cancer. Uroche buno muntu uyu akoba fed akogwendagera gwetera omupira uruzi omupira uyu omuntu uyu kure abategereri tigamba tebi iga aya namakweli ali tayari amakweli ali tayari aligaiga eye ne sumu nande kere sumuga abantu abakorosi sumu nabangaini batobekere flavors gego kabuya these are the flavors bigo kabuya egere byako huku byangaina abana egento kiremane egentekia ali India tokonyora genteke gutumika nintu wakoletera Africa nande kero gyakira Africa abantu abaiga nabangaini faisa kone nerisa kareri rikorikirete nga it causes cancer bana baitomba kobora igo bagocha batandura risakara babe kansa semekebe bachaka gupima kidogo siringi 10 siringi 20 bana bali kero bagotumia mbali gokora ki mbali ko mayanga instructions injire koreteki njirega abategereri angemiti enyisita yaerire ama kansela umusubati akandetro mwana ole form 2 musubati one pastor kandi omwana oyo achagete gutumia madawa ya kuleva kale standard 6 bono yaikirenga ki omwana oyo otwalire lioto munwa omwana omokole form 2 ngojikorigire liote nganyara lire fresh nkobori omwana oyo liote lingaki emetenye 5 tayari ochakire kuunga nonyo oko igoro munu tatageti no ene embeso ime nkanyoro mwana that's a very bad sign a sign ya chakira koro kingwana oyo na bwatobo kongu nkamurifa go kya so munyagita ali ananyagitari igo bategereri nale ko batebiga abana baito bono igo bakuri esumu yere raisi kibesa kire raisi nabakonya na 20 pop nabakonya na shilingi 10 omwana oria esumu yaso omobire nande togotebiwa se bitabo ene sumu kiagera bunabe kamonuba igokoira 7 seconds ya ikobongo nandi tomago tebigoga buni eliogorire litindi buna likoira matuka make gokobeka engoro okora now liboli eli ebinde bimbiri gotumeka se bikorose ligo nakibigo ikaga bono abategereri ebintu bunebi ibigoja kwa ase kinjera kiri gitatakeiri biaso Africa ekero biaso ira Africa bona abuno bigoja koni lakini wono ogoja kwaye iyo bigoja asenjera itatakeiri bigoja especially bigoja na mache bigoja ne chimeri chigo ikaliroche nchirigo chekibwa imeri togo cheki meri chionsi na meri goja aliroche ya ika deep sea yaba botuko chimeri echinga madawo chianda chiabogori chiareta nande komaete ngabuna bono Kenya kwerende yaito Indian Ocean igega chakirite mata liafanga bakalamu igorende ntokunyara nabeko bakonkonyara bakoraki komonta ngenki kegendrete okay byanywerere sana baka nkaga gusiye na maene byanywere pako konyora bana bayikire mete mete simekire pale menge bakuna kuwaka chikadi bakonywe binde na maene ne chi information gitarabe kuno ne giskuru gosende de kulinga effort kimwa abegire abategereri abana bayito senge njombaro batabwati information abategereri information is power bunandeiga bunanago teibono iga kurwe wiki ya itete nalenge parish irondi nale gosomia abantu tube kanisa abayiboli bagante bi inchuchu matatu osomia abana ngasoa chumatatu ngasomia abana nkarangeri gugekano nkaenda ngasomia abana narangeri gujiskuru ao na chiri nasomiri abana nona lenge nyama WCDA on Thursday nasometi abana engencha abana bono ba react kiagera bono toko baro kichibicha
ne marioga yatubwate twabaro kingarigereria ngoyo igabuna akorera buna cyagete ngayare bono aganyetogukwa na ndagoteba nga onyendiria nanyore to muntu antebi obuwe bwa mariogo kanga bono tinjoga iga bategereri na ari gusaba iga amarioga atoikire ari gesuna ari twakaigure abana bono amarioga yanarachakire okoraki gokora abana bakwende school basambaje school ba commit suicide buna wono noroche unanki kegenderete abana bawo chikoye long holiday bakoirana banyorekana ne mesokoto babigete chipoxime bakwenda gutumia se school. Okay, omobisa Michira abaibuli mbale ose abagaka nabangi nambale batumire roka chitumba to ichichi koyu ichiko sime kuseita ase myake metambe ekero komotebigo agotebanga indege mbono kegoja kuongita na kige itete babo baba na kige itete ngo indege na nyure myaka nyare baba bagure na ero yabaitete nama ndonsi asingochia gukwana na bantu abange sana no na abane school na bantu ngaki eyanko yanenere na nkorore kunywenya sore yanyure myaka 10 ngakitanya komokore balimo abategereri riogo linde lionsi igorigo ligo salio mondo tofauti omuntu narora anywenya sore myaka 5 onyorenga onjokire obongo bwaye bwa onjokire kirigendo gya onjokire omuntu narora anyu buna bono nagotebie endugu yane ndete chipia isano mbeke gaiga tuchake kunyubona iga togokwana nabo konyora ngai gwikirisa tu gwachakire gotera njebona kironde isano na linko igunga tinda igukende igonga eliogo libwate ligwa affect kiro muntu tofauti kulingana n'umubiri we bunore mbaro konyora babwata umubiri omoke mbaro konyora babwata umubiri omonene mbaro konyora bakuragira mambi mbaro konyora batari kuragira bategemeta maruka bona maruwa yamanya kugenda gusini ryogo lyagenda li affect noe ni liver ekere liver ya very affected yamakoleta uburiro buri bukuru kunga liver cirrhosis buri boko gero mundo tagotwara amu yokurie ndagera bono chaka kurie kutumia mariogoka atabwati amu yokoraki yokurie ndagera omubero chaka gotofika egere ryogo liria mubwa bwango okubwango igonga abantu mbale bakoragira buya bakora chigasi buya lakini bagutumia madawa ya kulevya era ile ngaki madawa ya kulevya emayago cha kumubwa chinsenjire chirigolizeti obo nyubwenya sole na no mwana siasa yo manaro anya koigwete igoro gukwane tengero ko airo borai bwense ni gwakorigolize enya sole ojakera bunaira rero mambikero mondo nenya sora ko akungusa timaiti naki araise ara ya fail ase mai go saga simegete but chinse chirigolize tie kwatikana no butukibweno kwanda byokora DCI inki babegete in place kegotema gokonya abantu tibaso aseme chande gosekera control amadara akorentu nenya sore abategereri enya sore ni rioga atari na kiro muntu namanyetebo enya sore egendo kira senya sore ekemike koruku THC nerere asenya sore enya sore ne engabuna no ni mumea engabuna chingeni lakini ekemikeli ekoruku THC yase bali baraigwese gesongo standard for hydrocannabinol chemical inerere chemical very corrosive even to the brain cells egosalio bongo bone chemical yiga nkwenda ndonzi inaenda gano iga Kisi University that is the same question inere question yabantu abange bakobori igo nale goteba iga tigangeresa iga nintebenga enyasore nebwate medicinal value yani nga nebwate eliogete lyobwenya lakini ngari bagangeresa eliogeri likorozi wase THC ase chemical yekoroku THC nande yagundurikire ngaki eliogeri ekeroria yetere laboratory kere eliogeri gento yo determine eliogeri ne climate ase enyasore yaru na soil texture
asenya soreri yaru ekere ya magu determine equality ya THC yes ono ekere ba determine equality ya THC nkoi ndera ase maabara laboratories ya pimwa na ndibona yakire kugunduka ngaki THC ekemikeke ne kia aso manage pain. It does not cure. Teli kubweni ige manage pain. Na ande ba recommend ringa ekemikeke riori nyege ku manage pain na ande ba ringa effects chia no ige ku manage njire igorake kubwa so bubwenia. Ani ubare igoro kubuya. Exactly. Ba manyine ko recommendinga etumeke asaba ruire bali barwarete amaroire ali akurukunga terminal diseases buna bono kanza umunyagitari nabamaite kabisa ngaki umureiro yone wikibere tagukura lakini uburura igwite yaya tigakwe a dignified death yani ugukwa kwa masikani elioge lyakoewa lyatuliza pain. It does not cure igori gotuliza pain ekero mureiro oria na ba matuka yengo nyaguzukale asuka kabwata oburoborobo boroboke igoyo koyetumia atabwati umuchando yo nigako yetumia bobe igobono tagotenga is abusing that drug igakunyetumia bobe igakunye abuse tali muruaire enga buna bona iga uragende otebanga mbete sindani ya malaria na ndi bunole afye ngiyaga otabwati problem endeons now you are abusing that drug. Okay. Ekero wa abuse drug ekero gotumia drug otabwati sababu okujetumiera ige kuirana yachaka go wa abuse bono. Okay bono igabando bwatu muchando kansa na bange bakolera sana nona sinyombana nona sekinya gitali rende kemanyire yonga nkomane chiere pain segero montago chikoku ngakietaranjeru gose nonye sirika geterie serikali ryanjeru rioka riesimeke yatoka yakonya bono bagutikuba kugo no bururu amategereri nkorigereri gwere ngaki nyasoreye eranjeru amathara ya saba na inji ngakiara abangana ngakira atumeke ngakiturabe n'abantu babate mental disorders bangana kehera twarire nyasoro muntu nabakonye nyasore obwategari ominyoki unabona na akirwe simikuru Nairobi madam yeto mwana oye bwangire skuru igando imukie ekebungu kiegari oyenda negari osira negari ojikomori ojikomorora otamotige gari omo madam ojikolira nyane mesokote ichire gari ime yonga muntu nde byense ogutumia lyogo ikatari yake abana inche baisa gwanjerunga bano tiga batumie ekinyasore igone kibali moto wakoraki tokoba. Okay, how about amarwa bono munechanga ebusa amarwa yonsa ya processed ngayara koba classified abategereri mutinyimeke igamwe wete amaruna iteta abanta asegete uchiga western akaita baka family members eboriga kare abantu naba abatata bainto bakanyure busa itali bono tiri abono eregente tofauti no ene changa ya kare tali ya bono igeregente tofauti amaruna ale bono iga akoro gutat generation ayokora abekire ebepira ngakinde ekerona chega iga tuligereri ngaki amaruwa lyakoba pact abantu batokire nimbwate video gaiga bakwenda bagora amaruwa ali abwate are packed ne chi container chi plastic banya beka upside down mbabwate syringe beka ata chemicals posters omanya konyoranga amarwe plant yemo iga emanyirenga amaro yakorukuta tabenga 45 ekera abantu bakonyonya lebe igo bagotinda bwango gokonyu chichuba ibere wachire onyare baro chichuba isano nanda amaruaya nayamo abantu mbakomanyanga amaruaya ose koligere kurunse pace na bokorora bune esindani eso etime karikolik mbali telikolik kera nkobeka bale super glue buna babeke chemical die bata onjoreche iga babeke
esupaguru esuperiguru yakoraki yabwatana kulingana n'obo tukekerenga ni ekerenga n'ogotindi bwango na konyora market ngabono aya amarwa yayiga namaya naenda ogutumia chibesa chi esengenche economy erembe bono omonto agotanga ki nyore 60 shillings na konyekire kumbe nesumwa kulia igo bono nare goteba iga amaru gare aina mbiri amaru naranjire ne serikali bono igo sokwenda guchimata nabo konyora aseba abantu mbaroro license neroro lakini isa kurigiria se chuba ya marwa nabo konyora urikire ngaki too much of alcohol is harmful to your health. Persons under 18 years are not allowed. Exactly. Wasipewe pombe. Igonga manufacturers paliba korosia maruali. Mboma ete how alcohol is dangerous when it is too much to your body. Nandi iroka usabana waliba gendete ko emebere koba. Waliba gukina. Bongo mbura kina boere. Viungo mbira kina biere mboma etenga amarua ngo affect yale egere ebiungo biri byakigokora byakibuna bigo kigokuba omuntu akoraki tagukina kabwate birengererie bya igonga ntobwata ina mbiri amarua nanda amarua eneba na alyancheire bado ntobe nkongote butolenga tubase konyu wetani kiwango fulani bali mboma etenga wetani kiwango ekyo ngukyale okoletero obokongo unabona natebeiga omuntu ole alcoholic omuntu ole alcoholic oino muntu tawatebanga is addicted yani nga tokomorusia asamarwa omorusi tago survive nakiyeko uroko iwa abana abangi squeezing ki tigana itako chimuina Lucia loko atara Lucia loko keninge ya koraki ara akore igo bono muntu yu ochakira koba dependent yani nga noino bongo bwebo mwetenga paka Lucia loko amakwenda akore gasigete kebunya getali bono igombuya njirate iyo ara rusi loki echae weta ni kwenda komenta abategereri ekero monta ikire stage ya addiction is a chronic disease yani nga oino muroire tayari monto yotago kwanirwa baka kwaniru nanda asik medical attention kiegera bono a system umubiro yobwenzi central nervous system ya yonze ya dependiri amariogo ya dependiri amarwa ya tayase system ya kogendanze taliko ba activated ga kunywa maru no enkale ntu akarorira abali mugete ga chire mahambi igagotetemeka iga ga gwake kona gujiali kwa mapima okuirana kwanyo akulika bwango bwangale steady lakini finally ekero ikire stage yo motegereri igonga bono aino morwaire mambi no chote bunga ki onye turi gotiga maruha ya twarore line ria koreki ria serekire ria ngire ngoja bali babwena bali bagotiga nande bono gukumi abategereri noko no konyora abantu abange bali banyori babire alcoholic bali batebunga yaya nene turochenge condition yao bono tubase kogendera kunyomaru nkochire abangi nali bakochaka bono kunyu kabisa nande no butaka nkoreta boroboko kera nkorande abantu mbale ba osobono oranyore ne chindugu chiao mwaru yendugu yao yasoirabe nabo mu cyanga mwamoira rehabilitation ayike rehabilitation oyo detox alafu kagocha obeiro muntu umya onchoreiri okay manjo yotorigireti kurwa sensemo ya Facebook na boigo oyo totegerete kurwa 94.1 kumubwate Josiah Michira no mokoreri bwe serikali akora DCI akora robotuki bwa marioga ya igayo gotinde osobotumikyo bwo mariogo twenderete gukwanera igoro ya amariogo ao ayo asaliri abana baito ine ali bulindire ligochiria chaiganga andake omwana gusonywete nyasore ore nse ye myaka gete igaguchyo salika gosekera omuntu angusire nyasore enyungu salimo igosno masokoto yo manywa igogokora emyaka gete ase obongo bwaye. How true is this? It is very true. Na maene kegere nyasore mono eogani yo mobere gosaria it is the brain
asobongo nduwate bone bintu buna receptors na biko process ye message na kiyokoro enga kinyingo korora abantu banywete gusenenya sore aroje kabisa nga eline simba lakini one birengere bia because he cannot process that object correctly kose ahana la iso bongo bono wabere impaired oko yoro bongo bwabere impaired action ya gokora tali korora even the future consequences kwanya ro monta gotenga Nairobi nguchi lakini ntaite bono sasa paisa 10 Nairobi nde aku imagine dioko linde lionzi igoli bwate false confidence yani riko kongaina tulikora te danger ahead obulimo bono nyasore una kwambolia na bokonyora ya turubanirio bongo omuntu ribaga obongo bwa process information yete buya wa process mbogo kore information igenta go chigokora chinus igobona again the end action kwanyoro omuntu obere destructive omuntu ngakirigete onyomwegweta ase TV omuntu ole 40 years akaimo kiomoro akakenya na ngina buna chingeni akamukura ekerago chikorigererwa enyasora anywete ekerago jakoba koba buronge alikata nabatebete nga inje talinje igo madhara ya bangi iko juu nabo ego turubani obongo nabe okora omuntu okore gento atarego oja gokora onyetari enyasore eyo. So now one problem bali batanganite kuyenywa andake abantu batarabarura babwate emichandeye na kiyo kogerana na abana bakakwanyora bakira senya singe njuba kubulinga nyarebe na kiere tara mokorera iga nga kitugo kore notion yego rwase bono ategerere nche nakorega sisi kama tukamange Mombasa nakorega Nyeri nakorega Nairobi nakorega Western egento na tebeneke amali abana toikire serikali tegokora tekunyara kutanga mariogaya naende bono yarorerekaninga ki tiga bono tokore gento igoro kunga outreach tokore chi crusade tonyora abantu tugambe tuikaransense abaibuli tonyumira ne kanisa tuikaransense tugambe ngakitokonya abana kero ne kora abaibuli abange omwana ale form 3 inagende skuru getega skuru enene sana omwana ali form 3 akonte igachagete kunywenya sore kale standard 8 yonga omanyetoro omwana otamanyeti igone ring puyanga abantu buna intu twenda twagamba twatara abantu bande bakorukanga ambassadors unayibona twagambire na rero na kura asoke guchisika at least na boti y'omuntu ngaki egenteke finally ngegoite yogori ndi lions buna wacha akakuritumia tigakorengeringa ingekienganera engana ngakira girira koire ligoite finally omwele bwe lyogo linde lyonze igoli kwenda lyeita keire lyogo nesumwa somobere igonga nali gosabaiga chi chief chi kanisa studio unabona kisi FM mutu ari chi program chinyinge chiko abantu obumaene pamanye eliogo atari yake ni nini naende ekero bamanyire kosolio or affected ngayara nyoro bokonyi ni nteme gotebege ntekemo nkaenda alia radio citizen nkaiwo musani ntamanyete okurukufata nyanga ngate ugenda gusi wakorega sisi komono bono turuchinkori tayande genda gusiangora amanye binyoro omuntu tawo kwako kufata nyanga motari rangu ngacha nanyore fata nyanga a great man with a very tall heart asamangana sensitization ya drugs ongirire kisi parish tuabere nemekutano na abantu be kanisa ongirire kisi university na kwanire na abana mpaka tuarosire club orokia anti drugs unity within the university nero mbwate tokoboko okongira kirase nimanyite gasi agokora and I really appreciate him in a special way abantu buna wono na bututa yetotonyore babere batatu bana batano 10 paso ebichichi
ng'aiba gocha banyora obokonyi mono bari babuiru na marioga ase bari babuiru na marioga enamba nere nakwa ya nakada na bokoriga uwaka 1192 year open 24 hours ekero kwa baborire amaswali na bagote inga omwana oyo ose nabo bakukurifa to the nearest rehabilitation center onyo kataketo obokonyi lakini mono iyongotebaiga bantu bangi mbamaetie maana ya rehabilitation center iyo bakoira abana bakana chibasi nyinge ritukurio mwana irana nando chaka kunywenya sore tware gokoraiga abana baria atarairwa tawase kubetererigwa omonto kubetererigwa buna bono ko yora abantu batingete omonto chingori ngane rehabilitation bakumuira igobone engabosa omonto abe prepared atebu obewe riogo atebu ngakibene tagenda ase arigererigwe ebirengere bya bichibuya atware chitherapy chons bi esase nginjo ya mariogo ere abe prepared gakwenda rehabilitation center igakwenda kamaete asaguchia negenta gochikonyoro negenta gochigokororo igo nto babantu bari bakubwata abantu base bachingori omushi oyo tonyarire mubeke chingori araende rehabilitation center serikali ne whether rehabilitation centers inchiroro unabono isa kwenda Mombasa rehabilitation center neroro Mathare rehabilitation center neroro nechinde ne wakanero to some extent ngwaka na wale lakini nchiri expensive buneji cha private mbiamono asengencho oyechingaki ngokora togochi ndochenga ando bamangana maya kurwa sensemeri ende bayarega nirigo torentera mangana maya sogwenge chinsa 12 chia abono morogoba inki togotebia abaibori about this abaibori abategereri tiga tumanya abana baito abaibori abange mbamanyiti bana babo yani asobwenge bwango igatu dalili nero mwana ara oroke mwibira kabisa buna bone lyoge nyasole stimulant irebune appetizer omwana akolinda agire nyinge omuntu ukauka amaisa bared omwana ochaka kobe puli ochaka waka abana bande chisi esimi achaka kosira nyomba omwana kwa gatomire nene kebriti saa moja gende gioskiorete kebriti omwoba diserera akale gocha saine chia botuko omwana ogesibiri tali wesibi omwana ogakire nene nga yaye basi tali wakabese basi omwana ogaetire school biyore no se namba 5 lero ko okobobwo moelio tuligereria abana genda lia sabana bakorara cautious abana alia so mwana akorara liliata hiyo imokiange mattress igoro ligiriria ngoji aliriga chigoro engoro nero ligiriria bipoga box kabuko kalika yako bono siku hizi bakale korosi bibuko gete bile biasiri na ko bagi tokonyora gentekyo ligiriria buya ligere bitabume bwate bitabu ligere bisamusa nge bitabu ligiango gose na karufu enyombe ya inga kia rufu ere mwana ukabokire saa 11 osoma era nayo komutura saa 2 onye tuyo tali koboka ngikiaba manyaninki umwana ogachire kabisa igo bwe bangete tebangeti igo naboko manyango umwana oyo igendongerako na basani baye ochenjiri nandi iryogo ndibune nyasole ndiri gutaka umwana kale nyomba obeka none retiri ogirionsi obotuko bugima ndiri goto umwana onde ogakune na abana bande igakiritekiri tatagitiri ugi atagitebuyeka otirimboka bakemeteroje no ikaransete bune bubu manyango umwana oyo ingikiaba amaiso chindorero chiachakire gosoka isiku nki umwana oyo kiaba gogotoma umwana ndeterango nanege kombe kinywera amaje ocha no mugango igobono chakire kulose that hearing information itagonye process buya asenginjo yaki ire post okomotebieka okoreke ngao okomote mambi no ntoje twimukito ende sawali saa 1 mambi webire igaraire yakore ibintu bingao mbiyamono lingana lyo mwali ojase oyo kurigerere tiaria nabo igo amotegereri okisi FM
digana lyo moelio na gokire sana gochaga iga na inde program ne ngia sana na ande toise gokwana mangana ya mariogo igara echi program ne chintambe mo chinande mo ngali ke ga iga tocha kuringa kia mariogo ako affect abana bono ibijana mariogo igo nari gusaba iga program ne ngia mwachakire mobe moko leta abantu ao bakwanira mangana ya madawa ya kulevya kera wono amadawa ya tutatebeti abana baitu no etali abana baitu ndutwenzi tutameti madhara yake we don't have any future na bana baitu mbabwati any future. Okay, mbiamono motegere dio turigeretie message mo gwithira ensemo ya Facebook na boigoyo tutegereta se radio 94.1 na se frequency yo na mubwate Josiah Michira amodisi amokoreri bwe serikali ugenderete kutukana bwe kurigereria na gutorendera roboti igoro yeme chando ya beira sichinka ekolentwa amono botumiki obobe bwa mariogo yiga na mona mariogo yiga yugutinde wigana ndichinga kichinde kara turache tonyore ribaga na gutakire obotegeri ubuyase bipindi byaito ebinde bitikalete kuchibosyo mbia mano. Thank you very much. Yes, yeah. Komokomo yepindi yekia Mekenye mwana Obara Ite kogo tereka buya Mekenye mwana Obara Ite kogo tereka buya Onyerera na boronge Wabasemia mo watendo buya Onyerera na boronge Wabasemia mo watendo buya Chako unasi nesimiruka Asemi chezo ilo na batini Chako unasi nesimiruka Asemi chezo ilo na batini Dame momani Watu watila mone miviatiko Dame momani Watu watila mone miviatiko Aya erutu magoma Enamura Violet Kemuma Ronald Mayaka Utangaza mangana maya Ega simogo koraningia Utangaza mangana maya Ega simogo koraningia Inkisi FM 94.1 Amintere ingiye wato basemi obuye Komokomo Injiri chiro songe kucha ngora Iladi mapenzi noonde Mokadu Mami ntokwa nkwane li makamba abuo Abo iko tingo mwebo mwina masiri kero mwino mokadu Mweno minto Okongo mokina boyete Dakitari Yani mosaja kwa mosaja Aturi kinuru Yaina wesi kuruwa Bono togochi Totente bono to singere dance Totenge Tonyegeria mmale Ekiye kwa bakebe ba Okani Wano minto Aloisi abuga Omwana opita taru Korwali nyangoge Mwana minto bono nobi bwa teritari byongozi Otiganya kwa chabumba Makambo kebwate bono kebwate Igo Edansi bono ebete tense Saiga yenone kia Samusomo bere Kisi FM retia ito Samusomo bere Kisi FM retia ito Samusomo bere Ugandisti walika noare Samusomo bere Ugandisti walika noare Samusomo bere Dagitari kere lyonditi noare Samusomo bere Dagitari kere lyonditi noare Samusomo bere
makomi mabitono ale samusomobere Tomasi makoli omusigari tata samusomobere Edevi oli na bambitono ale samusomobere Edevi oli na bambitono ale samusomobere Wesimi wawali tumbatano ale samusomobere Wesimi wawali tumbatano ale samusomobere Kennedy mabuli omugambino ale samusomobere Kennedy mabuli omugambino ale samusomobere Tiribu mayani omusigari tata samusomobere Tiribu mayani omusigari tata samusomobere Ilawesi igara kegati yeto samusomobere Ilawesi igara kegati yeto samusomobere Kakikate nisinya tete no ale samusomobere Kakikate tenisi tete no ale samusomobere Choni usase bambito no ale samusomobere Choni usase bambito no ale samusomobere Musigari robati omwena no ale samusomobere Musigari robati omwena no ale samusomobere Emilio totiso no ale samusomobere Emilio totiso no ale samusomobere Kairasi mumanyi computer samusomobere Kairasi mumanyi computer samusomobere Kairasi kenyoru telecom samusomobere Kairasi kenyoru telecom samusomobere Kairasi Jacobo Mirambo samusomobere Kairasi Jacobo Mirambo samusomobere Abati ubae omusigari samusomobere Abati ubae omusigari samusomobere Batuliki nuru wa mitono ale samusomobere Batuliki nuru wa mitono ale samusomobere Wesimi wa nuru nyawanza no ale samusomobere Wesimi wa nuru nyawanza no ale samusomobere Wikirivu moviza winasi samusomobere Wikirivu moviza winasi samusomobere Inasi umwancho ere no ale samusomobere Inasi umwancho ere no ale samusomobere Serikali matiyo tata no ale samusomobere Serikali matiyo tata no ale samusomobere Wesimi wa robati usale no ale samusomobere Mwalimu kirimeti obiri tata samusomobere Mwalimu rukirimeti obiri tata samusomobere Eneligita iba mitono ale samusomobere Eneligita iba mitono ale samusomobere Onadioge chera sita no ale samusomobere